Tēnā koutou katoa, ko Tamati James tōku ingoa, he uri tēnei nō Kurahaupō waka, nō Ngāti Kuia. Ehara taku mana i te mana kore noa engari taku mana nō tua whakarere i takea mai i tōku tīpuna i a Kupe Ariki e. Ko Kupe tētahi Tūpuna whakahirahira mō te iwi Māori, mō tātou o Te Tauihu nei, nāna i whakaterea te moana mai i Hawaiki ki Aotearoa. I te whai ia i te wheke a Muturangi, ka patua te wheke ki waho rā i te moana, ā, ka whakanōhia ōna karu ki te raki o Te Tauihu nei, ā, hei tohu whenua. E mōhio ana te iwi Māori, o te iwi i reira, ā, ki te tapu o tērā wāhi, nō reira, ā, ka tata atu ki ērā motu, ka taupokina ngā karu ki te pare kawakawa, ā, ka haere tonu te haere. Ā, ka hipa i ngā motu, Ka tango i ngā pare kawakawa ka whiu ki te moana, ā, ka tapaina ko te moana o Raukawakawa. Ā, he maha ngā kaitiaki, ngā taniwha rānei a Kupe, ā, pērā i te rupe o Ruapaka, te kererū panerua, ā, kei Te Hoere ia e noho ana, Ā, ko tōna mahi he tirotiro i te whenua, ā, he kimi wāhi pai mō te iwi. Ā, i te wā i haere ia, i tae ia ki Te Hoire, ki Ruapaka, ā, kāore ia e hoki atu ki a Kupe. Nō reira, he tohu tērā, ā, he haumako te whenua, he whenua makuru kai. Ā, i tukuna te kawau ā-toru ki ā, ki te titiro i ngā au moana o Te Aumiti, ā, i reira i whati tōna parirau i toromi, ā, e tohua ai me tūpato te iwi ki reira. Ā, i mahue a Kaikaiāwaro ki te waha o ngā kokoru o Te Tauihu nei, mā Matua Hautere hei āwhina i tōna toronga i te rohe nei. Ā, he, he tino tupuna a Kupe mā tātou, ā, ki konei. Ā, tētahi o ngā pūrākau mō tēnei wāhi nei, ā, mō te taero o Kereopa. Koia te ingoa o tēnei wāhi, ā, i te wā i whaiwhai haere a Kupe i a Pani me Kereopa, Ā, i tīmata a Kereopa ki te takutaku, ki te karakia, arā, i hua mai tēnei tairo hei kaupare i a Kupe kia kaua rāua e riro i a ia. Ā, nō reira, āe, he tupuna, he tino tupuna mō tātou o Te Tauihu nei.